ХӀара вайн Нашхахь, МоцӀарахь долуш долу шира кешнаш ду-кх де. ХӀара шира бусурнех кешнаш ду, я шира кешнаш ду. Хьалха-Мартан тӀера хьажаш кест-кеста хоттуш хилла, гендарла кешнаш хӀун дара олий, Хьалха-Мартан тӀера солта хьажаш, вузуш хоттуш хилла, гендарла кешнаш хӀун деш ду олий, вайн Нашхахь Ӏаш болчу нахе хоттуш хилла-кх цо де. Иштта шира кешнаш ду-кх хӀара вайн Нашхахь, МоцӀарахь де. Гендарла кешнаш де. Хьо йолчу юха юкъа тӀехь гих ду, оцу гих тӀера хьажаш хьайбах хьошалла деана волчу Хьалха-Мартан тӀера солта хьажаш, мала хи эцаш еана аьлла. Ваха-ваха чами чу чехка а деана, цигахь мохаза берд бу, оцу бердах пхиъ-ялх кран санна хьаэхаш шовда ду, и шовда а дахьаш хьавеана, хӀан-хӀа, и ца деза шена, оцу шу деана, аьтта агӀора дӀа ма хьаьвзинехь, хьост бу аьлла, оцу хьостачуьра хи да аьлла. Хьостачуьра хи а дайтина, хьажаш деана, бисмал даьккхина, цхьа къурд белира, бисмал шолгӀа белира, алхьамдулиллахӀ, уьш кху къурд белира. Нагахь санна тӀекхача йиш хилча, хӀара мемам мала а мегар дацара аьлла, иштта магийна дара и шовда, и шовда гих, хих дӀахеташ ду-кх де хьуна. Мартан тӀера хьажа оццул де билгалдаьккхина шовда ду иза де хьуна.